アメリカ西部のユタ州。2023年10月に同州南西部のセントジョージリージョナル空港を軽飛行機が出発しました。目的地との直線上にはエリア51があるものの、同機はそのまま突入。この地域は秘匿性が高く、飛行が厳しく制限されています。その後も飛行を継続し、2時間半後に向かっていた空港付近まで来ました。70 November, runway 1 on a right, clear to land. Your number 2 behind the Cessna on a right base. Okay, number 2 behind the Cessna on a right base, 70 November. 通常のやり取りをして着陸した後、お決まりの警告を受けます。And moving 70 November, there's a possible pilot deviation. Advise you contact Nellis Air Force Base, phone number 434544. 受信環境の都合でパイロット側の録音はなかったものの、突入は意図的との報道がありました。